Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Daa bir kere selam aleyküm, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapacaq ibadetlerimizni, namazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul etsin inşallah. Bugünki vaazımıznıñ ve hutbemizniñ mevzusı Tevhid medeniyeti olacaqtır. Mevzuğa keçmeden evel bu tevhid medeniyeti ne olğanını bir, bir qaç söznen açıqlamaq kerek, añlatmaq kerek. Eñ evelâ, biz bilemiz ki, bizim dinimiz, İslâm dini, tevhid esasında qurulğan bir din. Yani bizim dinimizniñ esası bu tevhiddir. Tevhid degeni ne? Yani bir Allahqa inanmaq manasına kele. Biz Lâ ilâhe illâllah, Allahtan ğayrı, Allahtan başqa Huda, ilâh, Tañrı yoq, dep aytqanımızda, işte, mına bu dinimizniñ esasını kösteremiz. Tevhid, Allahnıñ bir olğanını tanımaq, oña inanmaq ve bunı aytmaq demektir. Vahdet degende, aynı tamırdan kelgen bir söz, birlik olmaq demek. Musulmanlarnıñ bir ümmet, birlik olmaları, yani bir Allahqa inanıp, bir ümmet, bu ideologiya, bu fikir, bu ğayenen birleşken toplulıq demektir musulmanlar. Ve tevhid ve vahdetnen alâqalı olaraq daa ihlâs degen bir söz añıla, yani bir termin añıla. İhlâs, bu samimiyet demektir, yani çin yürekten bir şeyniñ yapılmasıdır asılında. Dinimiz noqta-i nazarından ihlâs, yapqan işlerimizni ancaq ve ancaq tek olğan Allah içün yapmaqtır. İşte ihlâs buna aytıla. Biz bilemiz, keçken vaazlarda men aytqan edim, meşur bir Cibril hadisi bar. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem yanına kele Ve ondan sualler soray, İslâm nedir, iman nedir, ihsan nedir? Ve Peyğamberimiz bularnı birer-birer episini añlata ne olğanını. İşte ihlâsnıñ de ihsannen alâqalı olğanını, imannen alâqalı olğanını biz bilemiz. Yani ihlâs, bir tek Allahqa işanıp, inanıp, böyle imannen Allah içün bir şeyler yapmaq demektir. Çin yürekten Allah içün yapmaq demektir. İşte, tevhid medeniyeti mevzumızdır. Bu ne manağa kele? İslâm dini medeniyeti manasına kele. Çünki bizim medeniyetimiz, İslâm medeniyeti, yani er bir halq, musulman olğan halq bir İslâm medeniyetine kire ve olarnı episini birleştirgen esas şey bir tek Allahqa inanmaqtır. Tarih boyunca Bu fikir, bu ğaye, bir tek Allahqa inanmaq ğayesi pek müim bir yerde turdı. Yani er taraftan nasıl baqacaq olsaq, bu müimdir. Dinimiz noqta-i nazarından da, tarih boyunca eger biz baqsaq, körermiz ki, bir Allahqa inanmaq inancı içün bir çoq şeyler alıp barıldı. O, ya da oña qarşı küreşkenler çıqtı, şeytanğa uyıp. İşte, eñ müim bir dava dep ayttıq ve Allahu Taalânı, bizni yaratqan Allahnı tanımaq ve boysunmaq davasıdır bu aynı vaqıtta. Yani bir tek Allahqa inanmaq ve oña boysunmaq davasıdır. İşte, biz bilemiz, bizim dinimizge köre, İslâm dinine köre, Adem aleyhisselâmdan başlap, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge qadar kelgen, olıp keçken bütün peyğamberler haqtır, kerçektir. Biz olarnıñ episine inanamız, er bir duamızda bunı aytamız. Bütün peyğamberlerge inanamız. Ve atta Quran-ı Kerimde de aytıla, Lâ nufarriqu beyne ahadim min rusulih. Yani Allahnıñ peyğamberleri arasından biz farq közetmeymiz, episine inanamız. Quran-ı Kerimde añılğan bütün peyğamberlerge inanamız. Peyğamberlerniñ birincisi de Adem aleyhisselâmdır. Allahu Teala insanlarnı sınamaq içün bu dünyağa yolladı, amma birinci insanlardan başlap olarnıñ yol şaşırmamaları içün Olarğa peyğamber, aralarından peyğamber saylağan edi ve öz balaları ve torunları içün birinci insan, Adem aleyhisselâmnı peyğamber olaraq sayladı. Allahu Teala onen laf etti, oña Öz sözüni yolladı ve öylece insanlarnı doğru yolğa qoymağa bir rehber kösterdi. Bir, yani bu yolğa yöneltti insanlarnı. Ve ondan soñra kelgen peyğamberler de aynı davanı küttiler, bir tek Allahqa inanmaq davanı ve bir Allahqa inanmaq etrafında insanlarnı birleştirmek, olarnı musulman etmek, Allahu Tealâğa boysunmalarını temin etmek. Ona köre biz deymiz ki, ancaq bizim peyğamberimiz degil de, bizim nazarımızda, yani bizim közümizde Adem aleyhisselâmğa inanğan kimseler, ya da Nuh aleyhisselâmğa inanğan kimseler, ya da İbrahim aleyhisselâmğa inanğan kimseler, ya da Musa aleyhisselâmğa, ya da İsa aleyhisselâmğa inanğan kimseler ve olarğa boysunğan kimseler, olar da birer musulman ediler, birer mümin ediler. Ve olarnıñ dinlerinde sadece nasıl farq bar? Şariatlarında bazı qanunlarda farq ola bilir, ibadetleri başqa ola bilir, amma esas ğaye, esas fikir, tevhid, bir Allahqa inanmaq ve Allahqa boysunmaq ğayesi er vaqıt bir edi. Yani bu eñ büyük davadır ve Allahu Teala bunıñ içün insanlarnı bu dünyağa yolladı imtian etmek içün. Yani bu yolda qalacaqlarmı, yoqmı? Endi Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemden başqa peyğamberler olmaycaq. Buna köre de şimdi biz musulman dep sadece Peyğamberimizniñ peşinden ketken insanlarğa dep aytıp olamız, Allahqa, Allahnıñ dinine boysunğanlar olaraq. Başqa insanlar ise endi öz dinlerinden, yani öz dinlerini küteler, amma o İsa peyğamberniñ, Musa peyğamberniñ ya da başqa peyğamberlerniñ dinleri degildir artıq. İşte, bir çoq yerde bir tek Allahqa inanmaq kerek olğanı aqqında ve Allahqa ortaq qoşmamaq kerek olğanı aqqında, yani şirk etmemek kerek olğanı aqqında buyurılmaqta. Yani dinimizge köre bu esas mesele, insannı qurtaracaq budır, çünki Quran-ı Kerimde Allahu Teala dey ki, Allahu Teala er bir günâhnı bağışlay bile, Allahqa inanmamaqtan ve şirk qoşmaqtan ğayrı. Yani eñ büyük adaletsizlik, bizni yaratqan, yoqtan bar etken ve qolumızda, elimizde, yanımızda olğan er şeyni bergen, er an nefes almağa yardım etken, bir şey yapmaq içün küç-quvet bergen, sağlığımıznı bergen, qolumızda olğan er şeyni bergen Allahtır, Yaratıcımızdır ve Onı tanımamaq eñ büyük adaletsizlik, eñ büyük günahtır. Allahu Teala bunı bağışlamaz. Qalğan bütün günahlarnı bağışlay bile, yeter ki biz temiz yürekten, ihlâsnen, samimiyetnen Allahu Tealâdan afu sorayıq, tövbe eteyik, yani qaytayıq günahımızdan. Ve ona köre de Allahu Tealâğa, bir tek Allahqa inanmaq ve şirk qoşmamaq, Allahnen ğayrı başqa kimselerge yalvarmamaq meselesinde bir çoq ayetler bar. Olardan sadece eñ bilingenlerden birisini men aytıp keçeyim, meselâ olaraq, Ayetül Kürsüdin, Kürsüniñ birinci, birinci qısmı, Ayetül Kürsi, Baqara suresiniñ 255-nci ayeti kerimesinde Allahu Teala buyura, Estaizu billah, Allahu la ilahe illa hu. Allahtır ki, ondan ğayrı ilah, Tañrı, Huda yoq. Yani Allahtan ğayrı ibadet etilecek bir Rabbi, Yaratıcı yoqtır. Sadece Allah bar, sadece Oña sığınmaq kerekmiz. Ve buna köre de, işte, Quran-ı Kerimniñ emrinen ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ sünnetinen biz bilemiz ki, İslâmnıñ beş esası bar, olardan birisi de kelime-i şeadetni aytmaq, şaatlıq sözlerini aytmaq. Yani sanki közümiznen körgenimiz kibi öyle inanıp aytamız, Eşhedü en lâ ilâhe illallah, Allahtan ğayrı Huda, Tañrı, ilâh yoq, deymiz. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ve sanki közlerimiznen körgenimiz kibi öyle inanıp aytamız ki, Muhammed Allahnıñ qulu ve peyğamberidir, sallallahu aleyhi ve sellem. Bunı da qayd etmek kerek, yani bir çoq insan ayta, men Allahqa inanam, dey. Amma Allahqa inanmaqnen beraber dinimizge ters kelgen ve tevhid añlayışına, bir tek Allahqa inanmaq esasına ters kelgen şeylerge inana, şirk ete. Bu dinimizge köre yapılmaycaq areketler ya da yapılmaycaq fikirlerdir, inançlardır. Böyle inançta olmamaq kerek. Meselâ, misal ketirecek olsaq, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ doğğanı arap, araplar cemiyeti, medeniyeti, andan da insanlarnıñ çoqusı Allahqa inana ediler. Biz mına aytamız, müşrikler, Peyğamberimizge duşmanlıq yapqanlar, olar episi Allahqa inana ediler. Episi Allahqa inana ediler, amma Allahnen beraber, işte, doğrudan Allahqa degil de, onıñ yanında bazı bir putlar bar edi. Er bir qavmnıñ, er bir qabileniñ özüne köre bir putu bar edi. Oña yalvara edi, o da inana ediler ki, o put barıp Allahqa bunı aytacaq. Yani arada bir aracı bar edi. Bu da dinimizge köre, yani bu ortaq demektir, bu şerik demektir, dinimizge köre bu yasaqtır. Ve oña köre de biz şimdi, ebet, mına aytamız, elhamdülilâ, musulmanmız, biz bir tek Allahqa inanamız, amma kimerde baqasıñ, dinden uzaqçaraq olğan adamlar başqa şeylerden yardım bekleyler ya da yardım kelecegini tüşüneler, buna inanalar. Bir, yani bir Budda dayın bir put, putçıq qoyalar evinde, para ketirecek deyler. Ya da bir böyle aqça ağaçı ya da aqça tereçigi, ösümligi östüreler, onı östürseñ para olacaq deyler meselâ. Ya da Ayaz dede deyler meselâ, Ayaz dede ketirir balalarğa bir şeyler berer ve saire. Yani Allahtan ğayrı Bir kimsege ya da bir şeyge, bir şeyden yardım istememek kerekmiz, çünki bizge yardım ete bilecek ancaq Allahtır. Quran-ı Kerimde zaten Allah buyurmaymı, Dünyada er kes birleşse, insanlar ve cinler birleşip bir şey yapmağa isteseler ve Allah onı istemese, iç bir vaqıt olmaz bu şey. Çünki er keske, insanlarğa da, cinlerge de küç-quvet bergen Allahtır. Allah bermese o quvetni bir kimse yapalmaz. Ve aksine, er kes tırışsa ki, bir şey olmasın, Allah onıñ olmasını istese, o olur. Yani, meselâ, musulmanlarnıñ başına çoq problemalar kelmekte, bilemiz, dünyada çoq problemalar bar, bir çoq yerde musulmanlar ezile, aqsızlıqqa oğray ya da zulum etile olarğa. Musulman olarğa dua etse bir şey deñişirmi degen bir fikir bar. Elbette deñişe bilir. Yani bir insan bile Allahu Tealâğa dua etse ve Allahu Tealâ onıñ duasını qabul etse, dünya bir künde tersine deñişe bilir. Ve biz tarihta bunıñ kibi örneklerni, misallerni kördik. Yani balaban-balaban devletler bir qaç künde, bir qaç ayda yıqılıp yoq ola ediler. Yani biz epimiz ömrümizde, ömrümizde onı körgen edik. İşte oña köre de bir tüşüneyik ki, Yüce Rabbimizniñ küçü-quveti er şeyge yete. Biz temiz yürekten dua etsek, Allahu Teala yapqan bu duamıznı qabul etse, bu dünyada er şey deñişe bile. İşte, Musulmanlar tevhid inancı etrafında, yani bir tek Allahqa inanmaq inançı etrafında, inanmaq etrafında toplanmaq kerekler, vahdet olmaq kerekler. Buna da bir çoq ayet-i kerimeler bunı añlatmaqta. Misal olaraq bir ayet-i kerime ketireyim. Ali İmran suresiniñ 103-cü ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Va'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Yani cümleden Allahnıñ ipine sarılıñız. Cemi olaraq epimiz bir yerde olıp, cümle olıp, beraberlikte Allahnıñ yipine sarılıñız. Yani Allahnıñ dinine, şeriatına, bir tek Allahqa inanmaq inancı etrafında sarılıñız. Ve lâ teferraku ve ayrılmañız bir-biriñizden. Çeşit türlü gruppalarğa ayırılıp ketmeñiz. Siyasiy taraftan, din taraftan, ticaret tarafından böyle gruppalaşmaq, bir-birinden ayrılmaq Allah Teala noqta-i nazarından, dinimiz noqta-i nazarından caiz bir şey degildir, elbet. Musulmanlar birlik olmaq kerekler. Ve ihlâs aytqanımız şey, Allahu Tealânıñ buyurğanlarını ancaq Allah içün yapmaq meselesine kelgende, o da tevhid üzre olmaq kerek. Yani bir de bir insan temiz yürekten bir şeylerni yapsa, Allah içün hayırlı işler yapsa, namazını, orazasını, başqa ibadetlerini, sadaqasını ancaq Allah içün yapmaq kerek biz dedik ya, Allah içün yapsa, amma Allahnen beraber başqa şeylerge de inansa, ondan bu ihlâsı qabul etilmez. Yani insan hayırlı işlerni Allah içün ve tek Allah içün yapmaq kerek. Bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde buyurılğan ayet-i kerimeler bar, olar çoqtır. Mında eki dane ayet oqumağa isteyim men, hatırlatmağa isteyim. Meşhur olğan, musulmanlar bilgen ayet-i kerimeler. Birinciden bu Fatiha suresi, Quranı açqan sure. Onıñ. Allahu Taalânıñ biz Rab olaraq tanığanımıznı soñ biz dua etip başlaymız bu duanıñ ekinci, bu sureniñ ekinci qısımında. Ve Fatiha suresiniñ beşinci ayet-i kerimede, kerimesinde biz böyle aytamız, Estaizu billah, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allahım, biz ancaq saña qulluq etemiz ve ancaq senden isteymiz. Ve böylece ihlâslı olğanımıznı ve tevhid üstünde, yani bir Allahqa inanmaq üstünde olğanımıznı ifade etemiz. Ancaq Allahqa qulluq etemiz ve ancaq Allahtan isteymiz, dua etkenimizde, bir şey istegenimizde. Bu aqqında, ihlâs aqqında, yani tek Allah, Allahqa ibadet meselesinde bilemiz, daa bir sure bar, İhlâs suresi, Qul huvallah sözlerinen başlay. Bu surede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Qul, ayt, ey peyğamber, ey Muhammed peyğamber, sen ayt ve musulmanlar da aytsınlar. Huvallahu ahad, o Allah birdir, tektir. Allahu samed, Allah iç bir kimsege muhtac degildir. Aksine er kes ve er şey Allahqa muhtacdır. Er an ondan küç-quvet ala. Lem yelid ve lem yulad, Allah doğmadı ve doğurılmadı. Allahnı bir kimse doğmadı, doğurılmadı, demek ki, onıñ anası-babası yoq, onıñ apayı yoq, onıñ balaları yoq, onıñ yanında turacaq, oña teñ bir kimse yoq. Zaten devamında bu böyle buyurıla, Ve lem yekun lehu kufuven ahad, ve oña teñ bir kimse ola almaz. Allahu Tealanen tek olacaq bir kimse yoqtır. Allahu Teala mıtlaq varlıqtır. Oña sıñır etecek başqa bir kimse yoqtır, elbet. Bu surede ve Fatiha suresinde de tevhid ilân etile, yani bir Allahqa inanmaq meselesi açıq ortağa qoyulmaqta. Bundan ğayrı da, elbet, bu meselenen alâqalı başqa ayetler ve hadisler bar. Olarnıñ bazılarını añmağa isteyim men, bir qaç daqqamız daa bar eken. Meselâ, Zümer suresiniñ ekinci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnna enzelna ileykel kitabe bil haqq. İç şübesiz, biz saña, ey Muhammed, bu kitapnı, Quran-ı Kerimni, Aqiqat üzre endirdik, haq kitap olaraq endirdik. Fa'budillah, aysa Allahqa qulluq et, Allahqa ibadet et, muhlisan lehu'd-din, Oña bütün diniñni, bütün yüreginiñ temizliginen yöneltip, yani ihlâsnen bütün diniñni Allah içün etip, böylece qulluq et, dep buyura Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz. Ve meselâ, Quran-ı Kerimde En'am suresiniñ 162-nci ayet-i kerimesinde böyle buyurıla, Estaizu billah, Qul inna salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Ayt, iç şübesiz, menim namazım, menim ibadetlerim, menim yaşayışım ve ölümim episi alemlerniñ Rabbi olğan Allah içündir. Yani musulmannıñ er, er şeyi Allah içün olması kerek. Atta ölümi bile, atta yaşayışı bile, namazı, ibadetleri, qurbanları, er bir ibadeti, şu cümleden. Arada Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir qaç hadis-i şerifini añmağa isteyim. Muttefaqun aleyh olğan, yani Buhari ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Ümer bin Hattab, Allah ondan razı olsun, rivayet ete ki, Peyğamberimiz meşhur bir hadisinde böyle buyurğan edi, sallallahu aleyhi ve sellem, İnnemal a'malu binniyat. İç şübesiz, yapqanımız işler, yapılğan işler niyetlerge köredir. Niyetlerge köre deger qazana, degerlendirile. Ve innema likulli imri'in ma neva. Ve iç şübesiz er bir kimse içün niyet etkeni bardır. Nege niyet, nasıl niyet etse, ona köre de cevabını alır, cezasını ya da mukâfatını. Femen kânat hicretuhu ilâllâhi ve rasûlih, kim Allah ve Peyğamberi içün hicret etken olsa, yani mında qast etile, Mekkeden Medinege hicret yapqan olsa, Allah içün ve Peyğamberi içün, fehicretuhu ilâllâhi ve rasûlih, onıñ hicreti Allah ve Peyğamberi içündir, onıñ savabını alacaq. Ve men kânet hicretuhu li dünya yusibuha, kimin hicreti ise dünyalıq şeyler içün olsa, oña dünyadan bir şey kelsin dep olsa, ev imraatin yenkihuha, ya da bir qadınnen evlenmek içün olsa, Fehicretuhu ila ma hacera ileyh. Aysa onıñ hicreti, hicret etkeni şey içün olur. Yani, bu dünyadan bir şey qazanmaq içün köçse, o şeyni qazanır. Bir, bir qadınnen evlenmege istese, onen evlenir, belki de. Amma savabı endi hicret savabı olmaz, elbet, ve buna köre de biz bilmek kerekmiz ki, er şey niyetimizge köredir. Kene Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ böyle rivayet etkeni buyurıla Müslimde keçken bir hadis-i şerifte, İnnallaha lâ yanzuru ilâ acsâmikum ve lâ ilâ suvarikum. İç şübesiz, Allahu Teala siziñ vucutlarıñızğa, bedenleriñizge baqmaz ve siziñ nasıl körüngeniñizge, körünişiñizge baqmaz. Velâkin yanzuru ilâ qulûbikum. Ancaq Allahu Teala siziñ yürekleriñizge baqar. Yani mecaziy manada buyurıla bu hadiste. Ne aytmağa istey? Elbette ki, Allahu Teala tıştan olğanını da er şeyni yahşı bile, biz nasıl ve nenen kelgenimiz, körünişimiz ve sairemiz nedir. Amma asıl mında Allahu Teala insannıñ yüreginde olğanğa deger bere, yani onıñ ihlâsına, niyetine, samimiy olğanına, bir tek Allahqa inanıp öylece Allah içün yapqan işlerine, mına buna deger bermekte. İşte ona köre de insan savabını qazanır. Amma, elbet, o qadar da müim olmasa tışqı körüniş, amma bazı vaqıtlarda kimerde müim de ola bilir, bu ayrı bir meseledir, elbet. İşte, amellerimiz niyetlerimizge köre deger qazanır biz dedik ve savabı da ona köre olur. Ve soñ olaraq bir hadis-i şerif añmağa ister edim men. Bu, keçken vaazlarnıñ birisinde toqunğan edim bu hadis-i şerifke. Buharide ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Abdullah ibn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, dey ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, İnnallaha ketebel hasenati vesseyyiat. İç şübesiz Allahu Teala yahşı şeylerni, yaramay şeylerni ne olğanını yazdı ve olarnı bizge belli etti. Ve farz etti ya da günah etti, haram etti ya da mekruh, sünnet yaptı olarnı. Yani bizler içün olarnı yazdı, bildirdi, beyan etti. Sümme beyyene zâlik, zaten bunı beyan etti. Femen hemme bihasenetin, kim yahşı bir iş yapmağa istese, savaplı bir iş becermege istese, felem ya'lem ya'melha, ve onı yapmasa, yahşı şeyni yapmağa istese ve onı yapmasa, ketebehallahu indehu haseneten kâmile, Allahu Teala ona bu niyeti içün, sanki o güzel işni yapqanı içün bir savabını berer. Yani bu işniñ savabını berer. Ve in hemme biha fe amileha, eger de yahşı bir şey yapmağa istese ve o yahşı işni yapqan olsa, ketebehallahu indehu aşra hasenat, Allahu Teala o işniñ on savabını berer, dey. Ve devam ete, ila seb'i mi'eti dı'f, 700 qatına qadar. Yani on qatını ve daa ziyadesini, 700 qatına qadar ve Quran-ı Kerimde Peyğamberimiz sünneti buyurılğanı kibi, istegeni qadar daa da ziyadesini bere bilir. Ve biz keçken vaazlarımızda toqunğan edik bu meselege, yani Allahu Tealânıñ işlerge nasıl bereket bergeni aqqında. Devamında işte Allahu Teala bunı ayta, İlâ ad'afin kâthîra, ve qat-qat böyle savabını bere bilir, daa da ziyadesini, yani 700 qatından daa ziyadesini bermesi mümkün. Ve in hemme bi seyyiatin, yaman bir işni, günah bir işni yapmağa istese, felem ya'melha, eger de onı yapmasa bu günahnı, ketebehallahu indehu haseneten kâmile, Allahu Teala onı bir savabını, bu bir savaplı işni yapqanı dayın savap yazar. Çünki yaramay işni yapmağa istedi, içinden, nefsi istedi ya da şeytan oña vesvese berdi. Ve insan yapmadı bunı, iradesini qullandı, Allahu Teala oña savap berer, çünki o yaramay işten vazgeçti. Ve devamında buyura Allahu Teala, Ve in hemme biha fe amileha, eger de yaramay bir işni yapmağa istese ve onı yapsa, ketebehallahu seyyiaten vahide, Allahu Teala onı bu yapqan bir işniñ günahını yazar, dep buyura. İşte, köremiz, Yüce Rabbimiz pek merhametlidir, niyetimizge köre bizim işlerimizni degerlendirile ve oña köre de yapqan bir de bir savaplı işimiz, yeter ki, niyetimiz temiz olsun, yeter ki, biz tevhid üstünde olayıq, Allahu Teala bunıñ savabını bizge qat-qat bermesi mümkündir. Ve soñ olaraq, işte, ezan oqulmazdan evel aytmağa ister edim ki, müftiyatımız tarafından bir ilân bar, Bir din qardaşımız Naciye adında. yardımğa muhtactır. Demek ki, acele, pek acele ameliyat yapılması kerek, yani hayatiy bir tehlüke bardır mında. Ve ona köre de müftiyatnıñ ilânınen bütün camilerde Qırım boyunca toplanğan paralar, bu cuma toplanğan paralar inşallah Naciye din qardaşımızğa ketecektir. Ona köre sadaqa bermege unutmayıq. Yüce Rabbimiz er birimizge Allahu Taalânıñ doğru yolunda olmağa nasip eylesin. Amin.